C'est bon, narandisi. Wantru tsara matelefoni djana atadja upare. Introduce. Marahaba mendji, wananya watukufu, ma journaliste. Baanda ndo shukuriya ze juhudi zahanyu, pvwa ramparani. Hau raparana ridjirari Zimbabwe, upande wa siasa. Bese mndru na usondro lo usoni pvanu, si ndo ushababi wa mkazi. Himiliya ye sirikali. Hau rambe mouvance. Ritsaha leo djeri hadisi pvwadzima, ndasi ni ma journaliste, haukaya ngapvo ndjema zindji zifanyisha harumwa ye daula. Kwatsuna bahati wazitekeleza. Leo rifanye shwa, rimparani, pvanyinyi rudi mripara, ridjeri hadisi mbapvi. Hau mratizane masuala, lukasi. Salam alaikum. Stéphane Mnadi, journaliste wa Dunia Web na Mlendje FM. Swala langu tsikandza nidjuwe, mana nyi nde mashababi, mwaonesa ka harumwa mdji wa Mkazi, mhimiliyao ye yentsi inu. Tsikandza nidjuwe barnamaji jimla yahe siasa idjihundrao, ye namna iliyo harumwa mdji wa Mkazi, holiho nyi nde mashababi wa mdji wa Mkazi, namnadje ndo ye siasa jimla isoutenir mhuu wahe daula iliyo harumwa omdji. Marahaba mendji mwananya journaliste. Bese kwatsi mndru muhimu mndru mwahono mdjini, utsodjuwa ye histoire ya mdji wa Mkazi, na ye siasa. Bese mdji wa Mkazi unu kana maha mindji. Maha mindji, ilo releana pvwadzima ne opposition. Minu ndo wakati ya Muzawar Abdallah, ramdje makati yao, hadja harenge Mkazi, hairende Mkazi opposition. Halafu rende Mkazi wakantsi wafikiri, ukaya, ukaya, eka idjo iwe mdji wa Mkazi, wareleana ne opposition. Apvo iyo, ngenda wahataka mdji wa Mkazi kwatsu tsanga harumwa ye développement yahe ntsi. Idja wandru wa siasa wa mdji wa Mkazi, mi nde ma notable, ne ma cadre, wakantsi rifikiri ka, eka ndo andza rike namna inu ribakisha harumwa opposition, yapvo, ngasi harumwa hasara. Ngasi wandru bahi harumwa ye ntsi ya daula ya Komori, sha karitsu tsanga harumwa ye développement ya Mkazi. Ne daula. Ridécide, si wa Mkazi. Na ndzima hayo ndo ukaya. Ngarikubalianao, rikubaliana ridodungana ndasi na ye sirikali. Haina sirikali djuka ukaya, rikubaliana, ridodungana ndasi niyo, harumwa ze umwaho wahe ntsi. Iza bari nde namna iyo, ndo ukaya. Eka rikubaliana ridungana harumwa sirikali, harumwa mwendo, mwendo wahe ntsi, wantsi paka ukane fonctionnaire, hau ukane fonction publique, ukane fonction spéciale, hau une ministre, wanu mndru dja utsanga harumwa mwaho wahe daula mndru dja utsanga, watsine kaya ngawe directeur hau ministre. Eka rikubaliana ka ridunge sirikali, ho dingoni, yapvo haina ndjema sirikali ko ngwazifanyao. Yapvo sisi nde kina rizifanyao, reka directement, indirectement. Yo nde mana uka sisi randzi maha iyo, rakantsi rafikiri, randzi ezama izo, omdji wa Mkazi, ngwalani opposition. Haina sirikali djuka hudja. Ika iamini ka zinu e projet politique walo niyo ndo uka inu ngedjo henda hata iwahe e daula, omdji wa Mkazi, wahimiliya e sirikali iyo. Hau ngwadjo himiliya e sirikali iyo. Parce que yo namna ya ukaya, ngarumbisa ye sirikali djuka ka en place, ndo ukaya, riwahe. Riwahe, made namna ya hamba, wamndru djo umbisa indirectement, hau directement. Sisi rihimi, suwa ngaritsangao, directement, hau indirectement. Yo nde mana uka sisi, rilani opposition, randzi maha iyo hata udja leo, haina sirikali djuka ukaya, sisi ngaridjo dunga dingoni, ya ukaya, yo ndo ndzia ndjema, yo nde mapvetsa shinda ritsange omwaho wahe ntsi, ne développement yahe ntsi yahatru. Salim Abdallah, Comores News. Swala la handani ndjo huzisa pvanu, rikandza ridjuwa hukaya rendo angalia harumwa yezinu, urongoa ndrongo yapvo kaya wafanya ndrongo zindji harumwa yentsi, ba hata nganyina bilan, ndjo ya ba pvanu, rikandza ridjuwe ha ufupvi, Bila hindrini udjo konike mashababi wa Komori, ikao ndo yezi inu wazifanya ze ndjema, bila ndjema ikao wafanya ngao nizo. Suala la pvili, harumwa ndo harumwa mkabala unu, ndo mahala nikao hubalia e waziri yadhwaminishiwa le bwankanga, Said Ali Shehan, eba ya waziri woyi mheya na mkontsi nda nyi naye, mshinda mrwaliana fikra, ye bafu hindri ndo alibalia harumwa wizara la hanyu linu ikao maudu wanyu ngamdjoshinda mkentsi mdjifahari, hosoni mwa o wizara ikao ndo liyo na Said Ali Said Shehan. Marahaba mendji, monsieur le journaliste, suala hilo suala muhimu. Parce que wo ndilo suala la humnumfu he sirikali. E sirikali inu, randzi wakati ya kantsi, ngifanya ndrongoo ndjema zindji. Yo nde contraire ya he opposition. Parce que Al-Imam Azali, harumwa ze kampani zahahe, ngarisheleyao ze makaye ne mabuku ya publié ukaya, yahusu e plan d'action ya. Mwendo mweze za tsongeza, e ujeni, ile fidjo laka opposition djana, hata udjo nde la pvunguza, wandru waredjei warangalie sirikali ukaya, wandru watanabahi wa contrôle ukaya, zila projet zahe daula wazamba djana, zindjia hazini leo. Ngapvo riwoneza hila lapitali, ivula harumwa ze projet, hawu ze plan za Al-Imam Azali, sa ila isa iwaswili pvo Mbadju, sa la pvo ngetso hisa, riwono he ze ndzia. Ze ndzia za honda harumwa mabavu yontsi pia, isa zifanyishao, zidje zifanyishiha, za sa ngizo pvo harimwa mwandzi, pvo harimwa utimi za kazi ise, ngasi harumwa omlipvo wahe mishahara. Wakati sisha mwe opposition wamba ukaya, kidjabidi ndo pvwa mishahara na ndzia. Ngwadjitrompeo. E kama Marekani na Farantsa, kwadjandjia harumwa eze ndzia neze, no mlipvo wahe mishahara hima fonctionnaire. Kwadjaitsa harumwa ze plan politique, ndo ukaya, Marekani na Farantsa, wao wa dépassé hale, wa dépassé, ndrongoo za uhusu ndzia, na mlipvo wa fonctionnaire. Unu Komori raka ridja dépassé ze ndrongoo izo. Apvo il faut, haina rais, hau haina wakati wa élection présidentielle, ngebidiyo yodjuko kana plan d'action, hau projet politique, eze ndzia, no mlipvo wahe mafundi, zitwa projet politique. Apvo tsikandza nambe namna iyo, ritwele gori kaya, itsi ndo ndzia na mishahara, itsi ndo, ayi, ze barindi. Ha? Azali kadjaka randzi le 6 juin 1975. Hadja, randzi le 6 juin 1975, pvuka problème za mishahara. Pvukaya arriérés zindji, pvuka grève zindji, parce que mafundi ni mafundi kwadjaka ulipvwa, eze ndzia kazidjaka utilwa, pvuka problème za lapitali. Eka idja leo, udja rais, yatsuka randzi 1975, yadja leo, Al-Imam Azali hadja leo, e mafonctionnaire walipvwao, e lapitali nge wahao, eze ndzia ngazitilwao. Yapvo sisi ushukuria. Sisi ndo karishukuru ba ngazitilwa ndzia ndo uka, hakadja rambia ndrabo, haka izo yahamba harumwa ze kampani, hazitria ndziani. Yapvo yo muhimu ushukurie namna iyo. Ndo uka, iwe nde mana ko, wandru ile fidjo laka opposition djana, minu nde ma jeunes. Watsuka uamini projet politique ya Azali Assoumani, Al-Imam. Ndo uka leo eka leo wadja waritsanga, warangaria ndo uka warambuwa. Ngapvo alama ya ukaya, izo hamba djana ngazifanyishihao. Donc narizie, ritsudo amba kaya, ritsame ndrongoo za ndzia, narizie ritsudo amba kaya ndrongoo za malipvo, narizie ritsudo amba kaya, e mishahara iheziwa, izo nge bidja, parce que si zo raka ridja dépassé. Komori, na ntiti, maskini, yapvo, eka ndzia na mwaho likoli na éducation, izo, ndibidi zilutula harumwa projet politique. Eka ridja zi dépassé, aka ngaridjo zirantsi, ndo ndja harumwa sujet ndrwadjina. Sha ridja zi dépassé, il faut rizivumbuwe. Upande waho msomo. Upande waho msomo, ndi namna iyo, eka rifanye bilan ya heze ezi zapvira na pvaha, contrôle, calcul en pourcentage, eze grève za ukao mafundi kwadjalipvwa, msomo redjei dingoni, eze ezi zapvira na Azali, ngatso pasuka, wakati unu, lo nunu wa Azali Assoumani, ukaya, izo ntsashi. Yapvo iyo ndrongoo ilo positif. Ngebidi rizambe, wandru pia wado zidjuwa. Upande waho msomo, wa heze examen. Ama tsiko, mi uzamba kado zindji, uka, wakati yahe, apvaya Azali tsena. Eka examen ya BEPC, au sixième BEPC, unda bac, e date yakaziwa, uka ngedjo ufanyishiha, ezindji yekifanyishiha. Na mnambiye ukaya, randzi wakati ya Azali, yakantsi, ngapvo date ya examen fulani, yamba ngudjo fanya eka ipvulwa, kudja karo pvulwa. Hau eka ngapvo shele ka ipvulwa, ngudjo hamba pvanu. Iyo nde différence ya ezi ya Azali yinu, ne zezi pvatini. Iyo nde différence, duka. Aba, yo muhimu, rwezamba, urwazidjuwa. Ye différence ya he sirikali yinu no opposition, ndo ukaya, opposition, eka uparisa me leader mdzima, harumwa opposition, umuzisa ukaya, nike projet politique yaho kana porte nika. E projet politique yaho ndzima, ndo ukaya mwandzo nike raisi. Na ukaya, uhamba mwandzo nike raisi, yo tsi projet politique. Noko sile ka wende Beit Salam. Noko de ka wende Beit Salam, ehe, ngodjo shinda ufanya za bidii zifanyisha mnetsi. Eze caractère izo, za wandru wa opposition, riwarambuwao, na wandru kuwa kama madhwamana djana wa sirikali, ze bila za zilo mbili zidjuwao, wadjali wandzo warifanye leçon ya morale, au leçon politique, yo kazina paro kumkinisha. Inamna yo mwanangu. Tsamba, uzisa. Au mndru antsashiye, e leader mdzima, mredjezo, e leader mdzima wa opposition ya paro représenter projet politique atsayi. Kapvatsi. Au mndru anambiye, ami prêt, mndru anambiye. She projet politique ndzima ndzima. Amwandzo nike raisi. Mwandzo nike raisi. Iyo projet politique, iyo tsi projet politique, apvo ndo ukaya si ngarambo wandzo warihadaye, si ngarambo ukaya, eze mbapvi ntiti Al-Imam Azali afanyao, eka ngiyo indji, eka ngiyo mbapvi ntiti, eze ndjema, eze ndrongo azifanya ndo ukaya kapvatsi mndru wa opposition, au leader wa opposition, atsoshinda zifanya. Ndo ambi anambe mdza, amtoreyo, ukaya kapvatsi. Amwadjuwe ma leader wa opposition, amwadjuwe izo wafanya djana wakati wa harumwa ze ezi, ngamdjuo, watsukaya ngamdjuo ze caractère zahao, ne ze karuri zahao, ka utsi wandru watsoshinda harumwa entsi. Na mndru anambiye, kapvatsi, kapvatsi. E mbapvi ntiti Azali aifanya leo, ukaomba wafanya mbapvi ntiti, kapvatsi mndru leader wa opposition yatsoshinda aifanye. Yapvo iyo, ndo ukaya, eka imagine leo, wadjireliye ne sirikali, yetsi par hasard. Ngwarambuwao ukaya, opposition djana, warambiya ndrabo, izo walo nizo rohoni, izo wazambao, sha ngwana objectif ya uka muone Beit Salam. Na Beit Salam, yetsi damsha nani, ngandzo projet, ngandzo maelezo, ndonese, eka mrengezi, après 2030, ngamdjo ka ufanya ndrongo yindri. Salam. Suala la Sheikh kudjalidjibu, la waziri Sheikh kudjalidjibu. Amrengele suala la pvili la waziri Sheikh ni djibu. Ha ufupi, wakati wa mlango za shani, tuna bazi ndjaku, ezi ndjema za mintsi, ni shami kwa ufupi. Hama hili wasali kaya, baina ya hatru, haswa ni babu. Ni waziri ndio, na wakutana, wanga ni chana. Kweli mtwamini karandzi, ntsi no bwa hata lelo, ngapvo waziri wa hele bavu linu, hata wa bavu djino djina, ya paro kano mkontsi no mwishilano wahe na Said Ali Said Shahani, mwe Bambao. Ngudjo kwa tsoka nte mnasiri mtiti wa kibambao, sha bo. Kapvatsi namna ntsujo mtoma nayo, ngasi pvanu. Randzi ndo wakati ntsi no bwa hata leo. E Bambao ya hatru inu, kaidja paro miliki sha ezi, hama nde wakati ya Shahani yalo waziri. Nyi ma journaliste, na mauzisi, mtsahizi tarehi, kamna uparisa. Leo handa. E Bambao imilikisha we yezi, ha sababu ya Said Ali Shahani. Ya pvili, tsidini mwambieni ukaya, na mwende mwazungulie. Ngapvo ezi mbili zapvira pvanu kabula ya Azali. Na mwende mwatsahe mawaziri wahe mali wakaya wakati wa Sambi. No wakaya wakati wa Ikililu. Mwabaliye nyinyi wani. Mpara na Shahani ngudjo hudjo. Mtsanganyo ndo wa Moses. Hau mwatri harumwa wizani wo waili. Ngamwamini ukaya. Enge mrenge mawaziri wapvira wontsi pia. Harumwa entsi. Wahe mali. Mwakaza harumwa wizani, ndawo na Shahani. Eni mndru yambe izo yafanya pvo ntsi dju pvanu. Hau yambe izo yafanyao. Basi, kwadja djushinda wadjuse pvanu Shahani yadjo kantsa mwane bwelahe. Kwa yo shinda, iyo ngamtoreyo, ntso bahalisi. Ah, kumitsika hunu, pvantsiza lo mtsilesha hunu. Iyo ngamtoreyo. Hau mndru adje ya, baza ya mndru atsi bwana iyo, ya mna reketi. Ngono, ngwambo ndawo, ngwambo kweli ntso. Na mpare ya tsi pvanu tsanganyihe, yambe mawaziri wapvira wahe mali, izo wafanya pvanu, nambe izo Shahani yafanya, apvaha yalo pvanu. Yo ndo ha ufupi, mtswenda kule hakunga mzo yao, sha tsikandza none semba pviyo kaya, harumwa entsi inu raha kawadjabuha. Waziri wa mali, yatrendea Said Ali Shahani. Ha ndrongo zindji, Donc, kana shila zambe pvanu, sha mtsondja ma pvandzi. Komori hale, e maha yapvira. Wishiya, ngasina mezi shenda, karidjalipvwa. Mshegwa, walipvwa mezi mili, alhamdulillah. Mtsindo fanya biashara, miwana zebi za nyumeni izo. Alhamdulillah, yalipvwa mbapvi. Wanu, bahe kaondo utunda, ndo uka, ila mali yalawa pvondze, yabaliwa djahuni yadjalipvwa wandru mezi mili, au miraru mwa mezi shenda. Mana tanga pvo sirikali, pvoko itso zima ye hatru ye mishahara he makati yao kwadjalipvwa hata pvaha. Wanu, bahi, Said Ali Shahani, hadja hapangisha ukaya pvaha inu, haina Mkomori, yazalwa Komori, hau mdjeni. Yala tsi nyindwa djina dja Komori ufanyo hazi, ngulipvwa he mapesa ya Komori. Yo kidja mana hindji. Yo hula na Marekani, yapvo mndru uka karao. Wandru ikao leo ngwadjitahidiyo, na ukaya ngaripvao ndo hazi, tsi bahe ndo waza saya, le 25, le 25 du mois. Wakomori pvanga walipvao. Leo mbe c'est le 2 au. Basi, apvaha inu, wandru wasa walo mshahara hau hale. Apvaha Komori. Alhamdulillah. Mkomori halipvwa hata halo mshahara ha mwezi udjafa. Ngamdjokaya, kapvatsi Mkomori leo ikao, katsu pvembea yapvo, nongwa amaminika wa Komori. Waishiye zo ndrongoo izo, akaondo wafanya hazi, ondo walipvwao. Wono, ntsominika kwatsu elewa la randzo rende. Apvo nge, ngarimshukurao we waziri wa he mali, holiho, montsi. Halawa harumwa e bavu hatru. Ngadjo subuti haina mwana azalwa Bambao. Wono, yaroho hende harumwa bavu djindwa djina. Yambe ambe waziri yaka hunu yadje. Be watru tsungu djo djadja bezo yafanya. Ngo amini ukaya Said Ali Shahani katsi sawa ne mawaziri mandwa djina. Kapvatsi. Kauka ngo ne mabavu ntangu wadunga ombiyo. Harumwa e Bambao hini pvani yandjia ngena matso ndjia katsina hata. Ngena matso ya undjia hini pvahanu yadjoka undjia. Hauka ntsona mdji yadjoka undjia mwe Bambao inu, ama emidji 18 he Bambao. Wono, yatsidjo nungwa hazi gelegele. Heze nonga zifa. Emana hini mdji henda utsofiki hondo hao. Hini mdji henda utsofiki hondo hao. Wono, idjokiri wake mdji wa bavu djindwa djina, ya use eshihano la mdaho. Idjokiri mndru mwitsili Ikoni hau mndru Mkazi hau Vuna hata midjo pia, mndru afikiri ola mwa iho. Wono, apvo nge ngaridjifahariyo ne bavu iyo, si wa Bambao. Radira be ukaya, mtukufu hatru Shehani, rihimi pvanda hima pvanu, mpaka riusaidie, izo fanya hamwe ntsi hatru ili, riwaswili pvanu mwandzo riwaswili. Andza nindjeze pvapvi harumwa le suala la ministre wahe Bankanga. Uko, mi en tant que mwana Mbambao, ngami fier, parce que ngamdjuo, ngamdjuo kaya, Said Ali Shehani, mwengoni mwa maministri wa Alimamu Azali, uko wo maboswe. Yazi yao, mwifanyo ndo, kapvadja korundi hana échec itsuka yontsi. Minu, ma observateur politique, ne mazuna wo wadjuwa ukaya, mwengoni mwa maministri wa travail yo ndo, Said Ali Shehani. Wahwendjeza luka, haina ndrongoo zifanywa harumwa daula, zifanywa harumwa daula, uhusu mapesa, izo ngazi concerne Said Ali Shehani. Na mi mwandzo nambiwa Komori ukaya, ezi ndrongoo zifanyisha ku Komori, zila tsi ndrongoo, zila tsi msaada ulo pvondze. Ila bwankanga lahe ministre des Finances. Eze ndzia, yala mapesa ya daula, yaunga concerne Said Ali Shehani, ministre des Finances. E lapitali, yala mapesa ya daula, a concerne o, e ministre wahe le bwankanga Said Ali Shehani. Izo pia, e mafonctionnaire kangwalipvwao, yo hazi concerne Said Ali Shehani. Yapvo karidjwandza rangalie, eka ri contrôler randzu, o mwando ni mwahezini, watsunde ha défaite ya fonctionnaire, ya uka kadjalipvwa, watsunde ha problème, wadja pvahundra ze ndzia ngazifanyishihao, wadja pvwaka eze examen, ma date ze examen nga respecté wao, izo pia ngazi tourne autour ya Said Ali Shehani. Iyo tsi hazi ilo shashi. Parce que ma ministre wadjina, wo ngwaona fonction ndzima. Reka ministre de l'Intérieur, wo mswari za habari za ndani bahi. Sha Said Ali Shehani, wo raza projet za ministre de l'Intérieur, yandzo azifanye, e budget nge concerné, wahe ministre des Affaires étrangères, yandzo budget nge concerné, yapvo haina ndrongoo ifanya harumwa daula, nge tourne autour ya Said Ali Shehani. Eka ridja ri contrôler, eka rikubali namna iyo, ridja ritundu tsena ripasa ka, kapvadja paro ka décalage hau retard, hau sundrongo, hau sumali. Hau irunge hau mfereshe. Mimi en tant que mwana Mbambao, mi ngami fier naye, ye hazi ndjema ifanyao, na uomba dua kaya, izo yandisa, yazitimize, yatsimwa husuda, yadjorje lingoni. Donc, apvo ngami udo upande wahe finance, ya udo kaya, rikubaliane. Haina wishiyo, haina hudjuwa, yambe. Ize ndjema zifanyishihao. Parce que wane problème ndo ka wanu kwatsudjali wawambiya, wandru watsudjuwa. Parce que ngapvo watsudjuwa soma, ngapvo watsudjuwa soma ze Facebook. Ngapvo watsushila radio, washila ze Facebook. Sha ndo kaya, edjo ka ngudjo mbapvi, yambiye, watsudjuwa, waelewe. Parce que wakati, ngapvo wandru, sa opposition, wandzo wado tourner ze ndjema zifanyishihao zirende mbi, apvo yo ka muhimu rizambe, mugomezera ngoko ngari mshukuru yanyu mlo pvanu, djari hadisi, nde fursa ya uka rambe izo, wandru wa rijina tu, udjaile wazambe. Na suala. Mzonesa pvo ndo nondo ya ukaya, zinu ngazindao ndro, kandjaelewa nayi, he namna eze swifa zidjao harumwa ye ntsi ye makati yanu, zinu ngazindao ndro. Baadhwi ya wandru ngaonesao ya ukaya randzi Azali Assoumani harenge sheheri randzi 2016, emiadi yayinika owakomori wontsi pia, kapvatsi nga mdzima yaitekeleza. Namnadje ndo ukaya owakomori ngwaenshio harumwa taabu za unono, ngwaenshio harumwa taabu za ndzia, ngwaenshio harumwa taabu za maesha, ngwaenshio harumwa taabu za msomo. Uzionesa ya ukaya omsomo, omwaha unu, emaha ya mitsanu ya mwiso inu, kapvadjaka taabu za msomo na zionesiha, za archive ngizo ya ukana harumwa emaha mitsanu ya mwiso inu nde maha ya una utungu harumwa omsomo. Hau kapvadjapvira mwaha wa bure, apvaha pvadjaka grève. Badi bese ndo mwaha wa corona ndo pvatsuka grève, hauka wandru kwadjaka usoma. Sha emaha yontsi pia, itsoka maha ya grève. Mafundi ngwatsuka u grève. Ehe. Na izo zontsi pia. Mzamba pvanu ya ukaya ze ndrongoo ngazendao ndro. Emaraiya wasongwa, ila duwani heya. Ze ndrongoo pia zisongeha. Emishahara yaho, wahe wandru hazi wa sirikali wahuu, yiheya. Hentsa pvamwili yahe emaraiya. Juzi mwono ka ze makartasi ya ze acte za administratif ziheya zontsi pia. Ehe. Na nyi ngamwambao ze ndrongoo ngazendao ndro, yaani bimaana pvanu ngamwandzao mhadaye maraiya watsione endzia ya kweli, na unga ono kana haina mbano ngu yakaniyo iheya, waheziziwa, ngezi kiriyo ndazipvi swafi, harumwa emaraiya, emaraiya ngwaenshio namnadje holiho ndanyi, namna mwonesao ya ukana ze ndrongoo ngazikiriyo, nge maraiya eza kiri ndazipvi hosoni mwa emaraiya, no uhayati wahao, wa haina usiku. Kila tsukiri kahamba kasukiri, kabuzu kweli kasukiri. Wamba kasukiri, shahidi zindrao. Wakasi ngaridjuwa ka ngazikiri, Wakomori ngwadjuwa ka ngazikiri. Izo razamba pvanu e bilan yaka positif ravumbwa pvanu, Wakomori ngwa mazahidi. Yeka udja leo hamba kasukiri, wona we Abdou Shakur. Ah, mi tsi nahamba, tsikizirenge ndrongoo naishiya nakahamba. Abdou Shakur, naam. Wao, eka ramba Abdou Shakur, yo kira tokazi, walewa, e secret handu kayini, ni udja hu créer ndrongoo za ndrabo mwamba. Yo démocratie, bashi ni mwamba kaye fasira démocratie ndo hamba ndrabo, izo tsi nde namna yo siraelewa. Ekira tokazi, hauramba eki Abdou Shakur, hausile suala, we ngodjo luke. E hamba ndrabo, hau? Si, ngaridjuwa ondoka, we ngoramba ondoka, e bilan ngapvuzendao ndro. Ngazendao ndro. Sha eka udja amba kaswenda, kapvatsudjo mziya, sha yo tsi nde kweli. Eka amba kaswenda, yo tsi nde kweli. Za kweli ngazendao. Sha entsi inu irenge indépendance randzi le 6 juillet 1975. Eze problème zikaya pvo, randzi 1975, hata udja ka raha zale djangezi. Eze problème zikaya pvo zi transformer ya cancer, ngizo yapvo. Nambiye ka raisi aka, Imam Azali aka raisi randzi 1975 udja pva. Nambiye. Asha. Haina hali. Imam Azali kadjaka raisi randzi le 6 juillet 1975 bo Abdou Shakur. Hudja maraisi yapvo, kwadjashinda fanya ndrongoo, ze problème zi structure hangu zibakisha yapvo, zirende ya cancer, ikadja pvaha, hudja raisi pvaha, ngwandzo ya essayer yafanye ndrongoo, hafanya nusu, nusu kadjashinda fanya, yawe bakisha ndo kari mreme kozi. Sharti renge bilan ya maraisi wapvira raha Imam Azali, ri transformer. Rirende ka yo bilan ya Azali Assoumani. Asha, haina hali. Si Wakomori ngasi pvanu, haina mndru nguono ezidjiriyo, eze problème za Komori. Izo tsi za leo, izo za rangu djana, eka Imam Azali ha leo hadja leo ngo essayer yazipvunguza, yazitowe, apvo si umfereshe. Si umfereshe. Sha utsirenge ze ndjema zafanyisha, uzandza transformer, uzende négatif, bari nga opposition. Bari owe média opposition. Yapvo iyo tsi namna ya waha daula. opposition yo uka constructif. Sha au contraire, ze opposition za hunu zo uka destructif. Ule ukari wahe, wamenyao. Tsiyo bila, randzi 1975, ngamdjo rende wa ya Azali Assoumani. Na pvanga rivumba yo maesha, ila duani heya, yo kuna uhana, yaka ila duani kedja heya. Ha? Naam. Mi pvandru hangu nakandza ndrongo ze média pvanu. Ngamwandzo ndjibu le kalima, le suala laonesa ukana, e maraya, ngwaonesa ukana, wendji ngwatabihao. Pvanu raya, uwo hazi ya nafasi. Raya, uwo hazi ya kena ndrongo, ya kena nafasi. Hata djo kahelewa ukana, eze ndrongo yabaliliwa ne daula, zinu handza yasahilishe maesha yadjao, yo ho mwelewa, heshe simu sha raya. Eka udja lelo, mwana Mabdushakur amba ukana ila duani heya, ila duani kedja heya, ka ngwandzo elewe ndro. Mushukuriya Kamal Swef, eze hazi ikao nguzifanyo, imana hazi yao msadjadja. Ya ukana lelo, lelo pvo rilo na chef de centre la douane, ntsuremele koti la hangu, anniversaire hangu, ba mi mumkazi, nisiho ndo na nizifanya intervention za koli hula nirenge mapesa ya maraya, nirenge nirumia. Izo kazitsi. Hau lelo inu, Shakuru, udje bari ngodjo mdru kadha, ubaliye dossier ya uso la douane, udafanyile mkarakara naye, pvala hadjo dja ulipvara lishiwi. Sha uhamba pvala ngodo mfanyiliye intervention, ngodo humlipvisa zwi zili. Unelewa? Halafu e mapesa yala, eka hata nze ze ndzia normali, hadjo kalipvi mashashi. Halafu ze ndzia izo zidja zibalihaniha, pvatsu sisi. Wandru wakao wakana ye, e mindru djo ila ukatsu ihundra, e polémique ifanyao, e la douane iheya. Ne pvanu ke la douane iheya. Hawana mishuro ikao, ha faida ikao ngazibakiwa harumwa entsi, ushakuru. Yapvo kedja henga ronao, ye dunia namna ikao nge yenshiyo. Kedja lelo inu hamba ukana, yentsi kedja ene ngapvo tabu za ndzia. Pvanu hata Ulaya kaudo angalia, bo Shakuru. Marseille ho wanadamu waenshiyo rangu. Ngarenao ze bâtiment waenshiyo. Ngarenao ze ndzia wazipvura ngapvo zipvuhao. Ze ndzia zatru zino ndrafu. Nehedi malani uramla kana ngiyo économie ndjema. Ngiyo développement. Pvanu, Al-Imam Azali kana kaushinda, la ineze pia entsi inu, ngwandzima, ha eze pare, sha hambapvi hambapvi. Ngaridjo rendelea Mbadjini, rendelee Dimani, rendelee Hambu hata, rieneze zontsi pia. Pvanu entsi yahatru yo ntiti. Mimi ngamuono ka, i waziri wahe mali, bwana Said Ali Sheihani. He namna kangu swarifu ile bwankanga. Ndjaparo ona, ba mimi, ndjazwala hale, sha mbapvi na yenshi, ngamuono, upvenuzi wa matso yangu na akili yangu, ya ukana ye ngu swarifu ndro, eze mali. Ha dalili hindri, ndi namna nionao, o wanantsi namna wenshiyo. Pvanu Shakuru, ngudjoneleza ukana ngapvo crise politique. Ya ukana Shakuru, kutsudjiviwa na le koti walo harumwa ezi. Là, je suis d'accord avec toi. Mwenelewa? Sho, wa Komori, ngoenshiyo. Ngoenshiyo. Heno andzo yenshi ngudene mba mkarakara yafanya, haundre ridhika yali. Wekane mapesa ngondomba endo wandza uhuli. Sha kapvatsi yala mapesa, ya udo pvale koti lawo, so finance, ondo ni kweli bwankanga, yawo yafu. Wandru wawo watso ya parisa, lazima wapasuhe wawambe, izo ndzo wambe. Yapvo kango nelewa izo mi nandzo nambe, izo ndrongo zindji razienshi rizionao. Yapvo ka lelo mkazi, wabuha wandru, ngwao opposition, mwenelewa, wa wandru wa mkazi. Eka lelo ushababi ya manga sira banga se sirikali. Si wa mkazi, mwenelewa. Sha kina kautsongeza lelo, rambe wala si wa mkazi. Au wao wambe kana sisi wa mkazi. Si sawa, sha inu mba indru wamla ushuwa. Pvanu wandru warizaya, wodjo balila mndru mndru mshe. Amba umlole, wodjo amba kana kutsumza kesho, utsilie wandzapvo. Fatsuze, politique. Yapvo lelo ini, ngamuono kana sisi risa ribali maarifa. Ngamuono Babu Shakuru, ngamuono Golie, yapvo ngamina isho wondjo kwa msho wazise, nidunge ze fikira zahe, ili riendese ntsi usoni. Yapvo tsikandza nionese ukana. Wandru wamba ukana, ye ntsi ngendao nayi, yapvo ngapvo malani ko, ngendo nayi, hakika. Ngapvo pvoko, mipaka ko nge, ngerwa rirwao. Sha kina kapvo, eze ndjema karina uzivumbua. Ngaridjo zivumbua, uzonesa namna ikao nde zilio. Apvo mwana mama journaliste, au hamo, sidjwandza kamkatsa harumwa ze média zinu. Mana nyi udjiriwa kamradja pvanu, kadja nguswafiye sirikali, namna yandzao, ntsudjwandza karike pvanu, namba, ah, Said Ali Shani djau, Azali djau, Kamal Sofu djau, hata watimwe ze kofia zo sita. Na mdorenga makalima pvoko, mndru kudjodja uvumbua mndru, tsi mpaka mndru yapvwe sheo. Kudjodja uwambe kaze ndrongo zendo nayi, watsina kakudja pvwa mndru sheo. Yapvo lelo nitsidjo handza. Mana nyinyi, nyi nde wandru mkaonga mlala entsi. Mana journaliste, wo nde mndru pvoko ngo mforme owanadamu wontsi pia, ha upande wa msomo, ha upande wa unono, ha upande wa malezi. Sha kabla za mdorenge zembi, mana pvanu ngapvo zembi pvoko kauzamba pvanu. Hata utoro arise anu ngodjona pvanu wa mashababi ya mkazi wa bala zononde. Na rere mwandu wana. He makalima pvoko ngari yatowao. Kudjashinda. Balala ngadjoka, ngapvo nyinyi mwapvitsao direct, ngapvo wadjoka pvira indirect. Ba mi ona kana ngadjoka pvira indirect, mbona hatsudju, ele kalima labidi, mbaba na mdzadze na mwana, waishiliye, nge ndipvitse. Sha ngotsona mranda média, liwati, liwati tsana. Ndrongo pvoko hata mwana yeshiya, nganiko mwana malezi mani. Ile mbapvi nakandza nimweneseni, mwana mama journaliste, kanganya suala mama journaliste. Mi tsikandza ndedje igoliye. Aka wayasi walio Farantsa mwatsogorongoa pvanu, enda mwambia odje, aka uka weshi Farantsa, mwambia odje ili wahakikisha, e diaspora ka mwatsogoro yondzisha pvanu. Uliyo nde ezi. Izo wadja waona Komori ne izo nuo. Naam, marahaba sha ha ufupvi, ritsiswate le swala la kalisa wanu ya kushukuru. Na haku baye unono ya pvono, wanama, kwadja livumbua wakaunda ntsila tshantsi kama kwadja kaishelea. Halafu, imi ngamdjo kaya, randzi lo siku Mwenyezi Mungu abe dunia na ilo, ntsi ndzima harumwa dunia, nde yafanya lapitali ntsi 15 Shini. Juzi ya he corona. Sha haina ntsi hata Ulaya. Ngapvo wandru wapvo wadjo amba ekazi ndapvo na mwambe. Welewa, e lapitali yakawa ha Ulaya ya hôpital européen. Yifanya maha mine. Ulaya. Lapitali howa. Apvo eka leo ya Komori ifanya maha sita, apvo rishindi Ulaya. Harumwa zisabu za zibu mone mali, ni maarifa. Inge hafanya maha sita. Ya Ulaya ifanya maha mine, apvo ni washindi hule. Apvo nge apvo ngufahari. Eka leo, ngarenda wakati, wakandrongo reshinda mbapvi wa Ulaya. Halafu, upande uwe kalelo, ngamba kapvatsi lapitali kwatsi djau, yende mana Azali afanya lapitali ndo kwatsi. Amba sale huzisa, ndo fanya ndo huzisa. Mana inge pvaka ndo fanya. Amba hangu fanya. Wana, mdudu ndunga nyize ukaya, hama, ndele mna wonesa ka ndunga tabiyao kwatsu fanya zi kwatsu sa djau. Pvanu, ulela ntsi nde hali la Azali afanyao. Pvanu ikapvo wa lapitali, bana ila. Ikao wastaarabu wa hawa onesa ukaya, ngono, ushashi ngadjoka na wandru zihwi zitsanu wafanye hazi yao. Eka wa Komori, wafanyao hazi wandru zihwi zitsanu, harumwa daho dzima, ha? Yapvo hata maha mili hau miraru mdjuma apvo, ngapvadjoka wandru pvondze wadje hunu. Eka wandru zihwi zitsanu wafanyao hazi daho dzima. Ni wandru wao, enamna ezisabu zafanyiwa, wadjofanya hazi harumwa lapitali ila, inshallah, wadjo hisa kamwe wapvendze. Yapvo ndapvala Azali yafariki ukaya, wandrendao yapvo, ha, sha ngaridjoka harumwa eshiwandza, ndasi ni dunia kamili shiwandza dzima. Ngapvo, nezifanyisha uke, izo ngamzidjuwao, mzamba, pvanu tsi mpaka nizirejeze. Sha pvo ntsoka ndani pvile mbapvo pvandru hawono ka, yole mbano ngwa Azali yafikiria mwando. E alama, nde lapitali nge wahao, na mi ntsipvira pvo juzi, wanama mlo Ulaya, apvo mlo yapvo, ono, tsiwono, e lopitali ngendao en vitesse, apvaha. Ngendao en vitesse, yaani, ngendao haraka haraka. Ono, tsika tsiono août 2020, voilà. Halafu tsi tsiona juzi, wenga nde haku swafu. Nuzi pendo ka e raisi yahubiri, e maraiya, ya watsiro henda pvondze, harumwa watsahe unono, ngarishukuru mbapvi. Apvo nge. Hata ngwambiyo ke maandamano kayiwaziye? Ha, watsiziye. Ya Farantsa? Watsiziye. Pvanu ndrongo itabisha we sirikali. Haku, ndapvo watsoma opposition. Mwelewa? Yo nde ndrongo ikao ye sirikali, nge watabishao. Ndapvo watso opposition, shenge waka opposition ya kweli. Pvanu ziyeshi. Ikana opposition raziona, kana ganda mwiza warire, wa basi le udja riziona. Mana opposition nde haliyo. Ikale wanamba, ngari wahawe poro Mwali, opposition djambashe, nari wahe Ndzuwani ba, ngapvo wandru wendji na Mwali. Yo nde opposition ya duka Komori. Hale, na yo nde ya kweli. Ngono, ngarifanya upare pvanu mkazi wa Mvuni, ashe. Na rafanye ya Mavinguni usa Ikoni, ba yo nde ilo na wandru wendji. Yo nde ile position hali yakaya. Yapvaha kudja poreshiya, hau ntsu dja kanda mi pvanu. Sha mi ndja poresha mdzima, harimwa mapoza yaliyo apvaha, yahamba ukaya, omahala rimfanya we poro iyo kairihula, omahala rimwaho nyumba iyo kairihula, epare iyo kirimdjo, emndru wo kasi. Emndru mdjo mdzima. Azali roha. Azali roha. Ba mwandzo ndje iyo. Emba ndrongo ndi. Enge djo kiri matamitso mba rohe nende. Bon, endo yo, ani yawe, yo tsi opposition ba hiyo, ni tabisha wa sirikali. Sha inu wakati pvwadjoka opposition ya kweli unu Komori, ha, ba sirikali ngwadjo djibiwa. Hauka mwentsi raisi wa daula nguzandzo kwa kayo wandru wao. Sha kapvatsi. Kapvatsi wandru watsaha, Azali nalawa, Azali dégage, Azali, wono le kotimi lo kuu, ni lo furia, wono lo weka wako, hata mwana mtiti kashupita zambi. Ha? Mndru leader politique. Wadjihudumu ka vraiment maudu wandzo urumeza mwatsi. Kutsina ndrongo za hambiwa wa Komori. Neze tabu we wabangwa ziona. Sha Azali roha. Azali roha. Yene, yutsi politique. Wa wandru, yo ndeo, wa wandru wa ndeo. Marahaba. Marahaba. RTMC Mbeni, Alfen Mahmoud. Esuala langu tsikandza nuzise handani, pvanu ze sura za ushababi riwaona pvanu, pvanu mdungana, ze fikira zinu mdungana na Azali, randzi ndo wakati yakautsagulwa, au mdja mmono ze fikira zahe, nge mkahudja mwingari. Suala la mwando. Ela pvili, mwaha djana pvafanyiwa bundjilio kuu harumwa entsi ya Farantsa, ili hautsashiye mashababi. Ye sirikali wahabile mashababi, ya uka ye faida isa idja, ye mashababi ngwalindwa wende. Ndo katsuona hata shababi yaheya pvahanu mada pvanu, ye dhukuru le suala ilo. Na pvo waparwa, wende waangalie ze hazi zao, ili wazifanyihe mapesa yale ikao, ndo yafanyiwa harimwa ye ntsi ya Farantsa. Epva nyi mashababi wahe Bambao, maksuda nyi mlo pvanu, le suala linu ngamlifikiriao dje? Assalamu alaikum. Ngamdjibu le suala la mwando, ngamsimana ngamdjibu le suala la pvili. Sha le suala la mwando lahusu yaka esongo le wana kuna ndasina. Au shababi wa mkazi. Mwando représentant wa. Uka, ewadungu Azali dele dele, hawa kwa janga. Kichunga, le suala la ukamara ujibu. Misa wangalo pvanu. Wadungu Azali randzo mwando. Mwahe ze campagne. Mswa pvanu, wadjeredjei wangara Azali, à partir yaka waono ke ze projet za Azali ngazenda. Hama nde namna nazamba mwando, ndoka. Eka wandru wadungu Azali, ngarudjo amba ukaya wandru wadungu Azali, randzu de ya campagne kwadja trongo. De wakana haki, wakana upvenuzi wa matso, warambu. Sha eka mndru yaka, yatsuka yamila Azali djana. Harambu kaya ze fikira za Azali, ze fikira za Azali, ngazenda ondole, hadja hamangariya. Kadja tsitori. Ndoka, enusu, waka Azali djana, randzi djana. Enusu, wangara Azali leo, parce que waono kaya, eze projet politique, au e projet politique ya Azali Assoumani, randzi pvala udja leo, ndoka ya, ngendeleao. Yapvo, sisi nde mana uka sisi. Nusu ya pvanu, watsuka Azali djana, walo Azali leo, waparao, ushababi wa Komoro ntsi, bahi, ndo ushababi wa Komoro ntsi pia ndo ukaya, wadje, wangariye, ze fikira za Azali zilio na djana udja leo, riwahe ntsi, pvadzima. Mbatsi wono ukaya kadjaka Azali djana. Parce que miwango yikula, yo Azali habo miwango. Objectif tsi ukaya, eka rikoro djina, ya garikoro djina, sha objectif ya Imam Azali ukaya, ya avance ze projet zahahe, yende jusqu'au bout, ya wahe daula. Yapvo eka idja leo, mndru haelewa. Hawa hundre hikima, haelewa uka, zila Azali amba djana tsazina mdjini leo, na nimwangariye, uka djala hasara. Donc, yo tsi problème ukaya, waka djana. Ngwa Azali leo, watsuka Azali djana, ngwa Azali leo, yo tsi problème. Yo tsi miracle, au contraire, izo si za ukaya, ezi ngiyo positif. Yo suala la mwana. Yo sanjura tsize mwana, mwana suala la pvili lidji. Suala la hima jeune. Ila hima jeune. Ah, ze projet za hima jeune. Projet, faida idja sha hima jeune mkatsu waona, le suala linu walidjushiliya, watsolirongowa, na ngwaparwao ili wende warenge mapesa ya wafanye hazi, sha watsoka ntsi bahi, ye ngamtwaliyao dje, le suala linu. Yo mongoni mwe, le suala linu, mongoni mwe ze ndrongoo zilo hatwari, mwa yantsi. Uka, si wa Komori, si hana namna ko si karipvendze ri, si walemevu, si maparesseux, ili ha shizungu, si karipvendze rifanye hazi. Ile contraire ya hupvondze. Hupvondze, reka mndru nge jeune, reka nge mndru hazi, Na mndru ngondo mwendo yafanye hazi, au ya investisse, ya créer entreprise, au yende hazini, yafa Komori, ye miracle uka Komori yokiri uparo hazini, kwa kwenda wafanya hazi. Yokiri wambia mtsurenge mapesa yanu, ucréer duka, baba ina hali kutsurenga wandru hazi wa ili huza chômage, kaka kirenda yarenga. Mwanga mwishilo kaya, au début ya ze projet zinu, gouvernement inu ifanya tour yahe mabavu yontsi pia. Wafanya campagne ya washize majeni kaya, ngapvo mapesa tsa yanu, eni mndru nafanye projet yadje yaronese, yadje yarimike mapesa ya avance. Parce que yo nde namna ya pvunguza chômage. Eka tsirenge mapesa ya sirikali, tsi créer entreprise, tsirenge wandru wazi wa ili, apvo tsitowe chômage. Yo nde pvanu kwe fikira au ye hikima ye gouvernement wairambua. She hatwari hindri ndo ka, nusu wa majeni, c'est vrai, ngapvo wa majeni wahenda waramase. Watsi washashi wahenda waramase, wadjo bénéficier mapesa yao, wa créer entreprise. Sha ngapvo wambilwa hata watsu essayer wahenda waramase. Yapvo, yo hatwari ndo ka, mimi ngamparo wa Komori. Ngandza rilamuhe. Rilamuhe rikubali ukaya, ntsi yo urengeziwa ni daula ni maraiya. Daula ikashinda rengeza ntsi waeshe. E maraiya tsina, wodjo, wodo ku créer haku, wodo kutsanga haku, wo mwa wa ntsi. Parce que ka u créer entreprise, urenga hazi, yapvo wo utsanga haku, rane daula. Donc, na changer mentalité. Mamparo wa Komori, changer mentalité. Ya ukaya, na rikubaliane ri, sontsi pia, riwahe entsi, parce que entsi, yeka wahe mndru mdzima she wa rikubaliana wontsi pia. Walo pvondze mana ilo, ze ntsi zo pvondze zilo ndjema. Donc wakubaliana, avant tout wakubaliana, wawahe entsi zahao wontsi pia. Tsi nusu, wontsi pia wakubaliana, wawahe entsi. Yapvo, mimi ngamparo wa Komori, ra mhuu ra mtiti, ra mndru mme, ra mndru mshe, ndo ka, rikubaliane, hadjidzima, rikubaliane, riwahe entsi pvadzima. Yatsule ye hikima, yende yaramase, yahundre projet, kazidjapvira, nende yase, yaramase, udjo hundre projet yahe. Udjo financer mapesa, ya créer entreprise, yawahe daula. Hautimizi, harumwa suala inu, sha tsi nda mpango, suala inu, hautimizi uka, mimi ngamferesheo. E nusu wahenda waramase, basi ngapvo wahenda, ya ukaya Mngu nadjaaliye watimizi eze projet izo, maudu washinde warenge wandru hazi wangapvi, wapvunguze chômage. Amina suala, kandza ridjuwa ukaya mparo wanki ushababi, be kwa nganyi sita, ntsudjuwa uka nyi ndo mwawakiliwa, sha nganyi wendji. Ye ndrongoo ndrini, message ndrini mwadjopveshe sirikali, au mtsango ndrini ndo mwitsangiyao harumwa yezi inu, no bora yezi yende usoni. Au kari ndo angalie ntsi inu, henu wakati ndo basauha yotsodjulwa ni ajali. Swa coup d'État, swa, yaani, riono wakati wali swali hudja, yentsi yakandza yende she iredjezwa dingoni. Na mndru ngona mezi inu ze plan wazitsenga, za émergence hata 2030, ndrona meke Komori idjo waswili. Sha ngo problème. Au kaya harumwa mezi mili pvanu ngapvo balbala ya wandru ikao wandzao wa renverser ezi na mndru ka una continuité. Ye suala mada ilo holo nyi mashababi, mwaimili ya ntsi yende usoni, udjo lilongoa namnadje? Madame la journaliste, le suala djema halisi, parce que yo nde maesha yahatru. Le suala ilo ngali concerne maesha yahatru ya mawu. Tsi maesha ya Lukumani mwana wa Azali waeshe, au Azali waeshe. Sha yo nde maesha yahatru, ye maudu ya, eka ramba maudu, yo nde maesha yahatru sontsi pia. Nibese mimi ndjo hambia Alimamu Azali ndo ukaya, harumwa, c'est pas facile. Kamwe harumwa yezi, harumwa daula manda inu, harumwa pression ya opposition, yo tsi nyama. Yo wenda hata itsongeza uka ze fikira hau ila autorité ya rais, hau zila projet zahe ziredjee dingoni. Parce que c'est pas facile, uka dhwamana na pression za opposition yo tsi nyama. Donc, mimi izo ndjambia e gouvernement, Alimamu Azali na gouvernement yahe ndo ukaya, eze pression watsizirenge ha udziro, hau eze attaque watsizirenge ha udziro, idjo tsongeza waredjee dingoni. Sha, ya bila mwambi uka ndo uka, eka waishiya mndru haruka Facebook, wenu ya opposition. Sha yatsigwa zukaya, Wakomori ngwao wendji, wamdunga dingoni. Yatsi découragé parce que Wakomori waelewa ukaya ezi ngendao, ngendao mbeli, ngwao wendji, wao kwatsi washashi. Yapvo atsishe mndru mdzima, harongowa. Opposition, imredjee dingoni. Na continue, hata 2024, ya reste ze voti ya 2024, eka hunu, djenda hata 2030, parce que yo ka tite mwembi, yo kapvatsi djuko mze kamba ngudjenda 2030 eka hunu. Kakadja hundra zizo ndrwadjina. Sha 2020 kazeka hundru, ngudjo enda hata 2030. Na continuer projet yahahe, na udoshelea ye ma jeunes, na huelewa ka yentsi yo développer wanu walo pvondze, entreprise na parents walo pvondze, na bailleurs de fonds walo pvondze, wadje Komori wadje investisse, itowe chômage. Enamna yaelewe ka, enamna ya wahantsi, de namna ya créer hazi. Kamna pardjo ka, e chômage kina pardjo pvunguza, eka kapvatsi mcréo wa hazi fulani. Eka hazi za public, entreprise publique, eka entreprise privée, izo pia nge bidi ya zi-encourager, zidévelopper, eka nda hundani. Eka zo pvondze, na wapare wadje. Wadje recréer entreprise, irubwe hazi. Apvo ni saya, e système yodjo shinda imaîtrisewa. Mbo hazi na indi, ndapvo duka, apvo automatique, ntsi ngedjo enda usoni. Parce que apvo wandru pia wandru hazi, wafanya hazi, mdjo shinda libe mwana collage, mba ule diplôme, udjo enda pvanu yandji yafanya hazi, bidi namna yo rengeza ntsi. Donc, na par exemple, wadje, zidje zike Komori pvanu, rihundre zi hazi rifanye. Ya pvili, hau ya raru, hau timi duka, nafanya namna hata constitution irespectewa. Sharia, ya shirespectewa. Eke sharia sha 2019. Sha 2019, sha votwa ye 2019, 18, sha kwadja shika en vigueur, harumwa ze élections za présidentielles za 2019. Donc, e sharia na shirespectewa. Rahilishe dja shanjewa. Shangisho yapvo, ibidi shirespectewa. Ze namna, ipvane namna urongeza ntsi ya namna zidji, zivungua ze hazi, apva mdja harumwa e sharia. E sharia na shirespectewa. Wakantswele wakaya, madhwamana opposition wakadjana. Wa créer hazi. Mtsole exemple ya Ridja. Ridja handzi he sharia. Handzi he sharia, hadja les élections za 2019, haka candidat. Yapvo hakubali ya article 52. Hakaya article 52 ya détermine ukaya, ze voti, cinq mandats, deux mandats non renouvelables, yo, haina mandat ndzima ngiyo na 5 ans, yo ndete, yo yashandziha Ridja. Ezo yafanya hindri, donc hadja leo, mwadja détourner ze nyongo za Wakomori ukaya, e sharia ngisho sha ndrabo. Ya usweli wadji, swangwa mbo ndrabo, swangwa mnafiki. Yendo djishwazisa. Eli haina leader de l'opposition. Apvo ntsi pia, ntsi pia ma leader opposition, pia eze sommet, ngapvo, ndo? Razida, ngapvo Mwinyi, wawo pia, ngapvo Ridja, wawo waka ma candidat, waka ma candidat 2019, les élections présidentielles za 2019, wawo ma candidat, tsi ndo ka waka ma candidat, wawo ndo wafanya sharia, washandziha. Sha watsuhundra, wadjambe sharia kwadja shikubali. Inamna djo djuko kubali ka huva kandu, wandzi kandu randzi pvanu dje bomba dju, she bomba dju minuli kotsu yandzi. Wakubali article 52, ya déterminer ze caractères ze élections présidentielles, waikubali, sha kwadja kubali sharia. So, ngwarambia ndrabo, hau ngwa wanafiki. Wo ndo wadjo shwazisa. Wandra ndrabo, ngwa wanafiki. Hautimizi nsuka za kifu yapvo. Na, wami, kamdjavumbua mbapvi, le suala lahe corona, heli ladjerwa harumwa entsi. Tanke, yo suala kuu harumwa entsi yapvo. Ndjo mbapvi ha ufupvi le suala lahe corona. Tukaya, hunu Komori, ru bahati. Ikao nyi ngamdungu uzidjua. Rundu bahati mbili. Ndzima, Mwenyezi Mungu ngurwanili. Ya pvili, rundu raisi ikao ngufikirio wa Komori. Ngamdjo ambe détail. Sika Komori pvanu, randzi mwiso wa mwaha wa 2019, hata le 13 février 2020, tsika upashiha hende Ulaya. Halafu, le 13 février iyo, hunu Komori, e raisi wa daula haziya owandru waka ntsi zindrwadjina, ani hamashini ho wade wadisa, wa Komori, uka watsidje. Avant le 13 février. Bon, yapvo hunu Komori kana pvasi rana Ulaya harumwa zihadhari za ho wade. Izo ngamzidjuwao. Halafu, basi, nanu wahi watrawa, wapvira hata wazungulia wadja hunu, waka en quarantaine avant le 13 février 2020. Ba itsende Ulaya, le 30 mars 2020, ndo Ulaya wakandisonenga mesure za ho wade. Nyi ma journaliste, na mwatsa, ngamdjisiposha nzo pia izo. Yapvo Komori rikana pvasa mo wade. Iyo nde maana Mnyezi Mungu yarisaidia, yapvo ka rikana raisi kao, haono ukaya eka si wandru washashi. Ero ndarere mwa pvanu, apvo bahi kawana uka hata, harengeze mesures kabula. Mono, ziwani wakati mla wa walingu Maore, e bahari yo pia iwa pvani majeshi. Watsike mndru djo la Maore hadja hunu. Izo mkauona nyinyi, ko mkauzungulia. Wono, yapvo raisi, hafanye ze lazimu yafanye ngarimshukuriyao. Na pvo sisi nda swasi che rimshukuriyao. Wono, wo nde raisi wa mwando harumwa dunia, ye OMS, wamfereshi harumwa wadi. Wo nde wa mwando harumwa dunia. Wono, hasibabu neze mesures yarenga. Apvo nge yapvo lelo. Wakamba ngapvo wade kapvatsi wade. Wono, pvanu hata ika mndru hamba Komori kapvatsi wade. Ani hama mndru ngupvwetsi sheo. Wono, mara Komori hunu, inu ntsi, ikao ngiyo pvamwedja ne dunia. Owade nguzungula harumwa dunia. Eka lelo udja, apva badanga opposition, pvanu zindru apvo kapvatsi wade, apvo upvwetsi sheo. Hakapvo urito harumwa dunia. Wono, na hari apvo ngapvo izo, hari apvo ngusiswe sirikali. No. No, kutsusisa sirikali. Apvo upvwetsi aho sheo ila wandzo iwaniliye. Wono, ngarizunguliao, haina usiku wa utswa ngapvadjuwa vyo yapvo ila Ulaya, ila hula, hula, hula. Wapvo ngwabala hula, wadja hunu, wabala hunu, wenda hula. Wono, apvo utsipvwa ntsi yahatru, sheo, si nde kine dunia, apvo lazima, eri undane zitabu izo ndao, e dunia kamili. Sha, ngadja hau wangu, hasibabu Mnyezi Mungu izo yarifanyiliya, na pvo raisi kao ngurongoa mesures za kweli. Za kweli, kao ngarionao yapvo, ngarisubutu nde wanu samoro yapvo kanda te kashi, hata hunu mdji mkazi mwiti ya daima. Wana, pvo ngarishuka upande wo, ya namna zifanyao, ne madokteri, izo wafanyao pvao, muhimu, ni wandru ikao wadjitolea, hasibabu ndo wadi hunu, ngariwashukuriyao, nasi, ngasi pvadzima nao, rihanyise djitihadi yao. Anzani ndjiza harumwa parti yahe wade. Ese Komori rihundru vague mbili zaho wade. Première vague, harumwa ze ntsi nkuu, wafu wanadamu watsu washashi. Harumwa ze ntsi nkuu. Même ze ntsi nkuu kwazashinda wa maîtriser owade. Komori mongoni mwe ntsi za mwando, owandru, e vague ya mwando, wandru wafa washashi. Komori. Yapvo iyo tsi luka iyo tsi ndrongo ya kari ndo migo no si. Luka, izo efforts zafanyiha, au izo mesures zarengwa ne mhuu wa daula. Imana, e vague ya mwando ila wa Komori, wafa washashi. Izo mesures. Kapvatsi ndrongo za wade, kapvatsi dala uka hari ngo ulo dala uhoni. Ri respect. Hawe, e daula, warenge za dhari zahazo, ndeze barrières za wana no wade, zirengwe, rifu washashi. Yo ndrongo ya udjifarisha, ya wuduka ridjifarisha sontsi pia, ne sirikali ukaya, alhamdulillah, yapvo wafanya hazi yao. E vague ya pvili, e variante ya l'Afrique du Sud, yadja Komori, à travers ya Mali. Mongoni mwa ze variante zilo zaka harumwa danger harumwa coronavirus. Coronavirus ngena variante zindji sha ya l'Afrique du Sud. Yo ndi yakaya, yo ndi ya pewu ya harumwa ze variante zontsi pia. Yaani sa Afrique du Sud, yende harumwa ntsi zo pvondze, Angleterre, zontsi pia kwadjashinda wa maîtriser wade. Randzi Afrique du Sud na pvaha, e variante, toujours ndo yapvo. Wangona mezi mindji, uwade wa coronavirus na Afrique du Sud, ngo yapvo, déjà ngasina mezi mindji rakudjezao. Harumwa ze ntsi za shimpizi wano uwade na Afrique du Sud, hama Angleterre, uwade toujours ngo yapvo. Sisi juzi, ngasina espace ya un mois et demi, ibundi ha variante ya Afrique du Sud, ibundi ha Mwali, karaba Mwali, hakuna hunu Komori. Ha? Ana espace ya un mois et demi na 2 mois, ri maîtrise. Apvaha uwade Mwali kautsi. Wanu ngwao, quelques-uns, ngarushinda wawaze, na apvo, washashi wao, wazingora wabakishe mwa lapitali, watsufa, sha ngwapvo nao. Yapvo iyo tsi ndrongo yala mbinguni moja. Sha izo barrière, izo mesures za barrière, wontu mwali, fanishi. Idja Ngazidja, ikaraba Mwali apvo, ibiri Ndzuwani, idja Ngazidja. Ngazidja wade udja, deuxième vague, ngasina espace ya un mois. Samba ukahudja hata au début. Sha ika rende ya pvaha, wana mama journaliste rende, samba, ngaridjo parisa, wa wade, washashi. Wanga kwa wazi. Na pvo ika harumwa vague. Ya wandru wendji wakana fini. Ehe, yapvo iyo ridjo hamba ukaya ilo bwela lo migunu siha. Mana la tsula le bwe la lubingu la tsuenda Farantsa ndje, au Angleterre, au Afrique du Sud. Walona wadi wa mezi na mezi lulu yao. Sisi, en espace ya un mois et demi, hunda un mois et demi, hunda 2 mois, rishinde rimettre zo wadi, sha mambo yo bahati. Kwa sababu za bahati, ndo ukaya, e sirikali, warenge za hao, kama autorité, mongoni mwa ze ndrongoo zo ngeza ntsi yende usoni, ndo uka, e sirikali ka nge autorité, nge autoritaire, apvo, ndrongoo ziwendao. Wa jouer autoritaire, warenge ze mesures za hao, wakumu respecter, yatsuka respecter, hapvinisiwa, ze ndrongoo zendo, apvaha karinde sam, ngapvishinda rambe, mwezi wa wararu. Wala. Swala la mwiso ndjo lisa pvanu, harumwa mimi. Ngarishangao kari paro pvanu shababi wa unkazi, wa soutenir yezi. Tsi uzisa ndo nondo, mwono nganyi washashi ne djiri maho mdji, eba pvanu mwakiliwa. He, holiho nganyi harumwa mdji wa unkazi, kamtsina mahutadjio, myatsahao, harumwa ye sirikali, hosoni mwa mkontsi wanyu mashababi, msoutenir za mwa mdji unu wo, wo, wo. Pvanu, zile suala hilo. Pvanu, tsipaka rula pvanu pia ritsorongowa. She objectif ndo uka sisi ngasi kulunzi. Wala ngapvo wendji, wendji wa kwatsi pvanu. Sha ngapvo walo mhazini, ngapvo watsuru mhazini, ngapvo walo na zeti sha zaho, warikwa ridje pvanu. Objectif tsi pveka rongowa pia. Sha ndo uka, rirongowe, parce que katsirongowa, apvo tsirongola wanu. Sha sontsi pia objectif uka sisi ngasi kulunzi. Rimiliya ye sirikali ndo dingoni, jusqu'au bout, hata 2024, 2024, karumbe ze élections présidentielles, ngadjo hata 2030. Wo ndo objectif wahatru. Sha, wa mkazi, kwatsi ndrongoo wahitsaji harumwa sirikali. Ndrongoo wahitsaji ndo ukaya, izo ramba pvanu ukaya, zende la harumwa yentsi, zende. Ama nde wakati navumbua, umbuwe ze hazi, za entreprise, kusina mweshele wakati zivumbua, upande wahe ze ndziya pvo zifanyishihao, eka upande wa ze lapitali zifanyishihao, upande wahe wandru wa hazi walipvwao. Zo nde mbara ngosi wa mkazi ngarutadjiyao. Ya, si karitsina ndrongoo ya kaya, karitsandza sirikali wa dortine amba hindru, wa rtine beto hindri na. Eke ntsi yende usoni, apvo mkazi yende usoni. Ndo objectif siritsahao, umwaha hatru yentsi yende usoni. Tsi mpaka, yukaya, mpaka mimi ntsoka hazini. Sisi objectif tsi lo karende hazini. Au ndo unda mishahara, au ndo unda pesa koshini, si objectif ya. Ika ngapvo média spécial. Wanu kozi mapesa wo hamba bilan négatif ya sirikali, si kartsi yao. Sisi karidja pvanga ramba ndo ukaya, e sirikali, ngafanye ziro ridjo hutadjia, eke ntsi ngenda usoni, eke mkazi ngenda usoni, eke mkazi ngenda usoni. Sa, bese ngamdjo uzisa suala, bese ndela mwiso wako wakati urengwa mwindji, sha mdjo uzisa, ziki watru, tonto watru Goliye, hauka iho ndo waishio, hauka ya wa Komori walo Farantsa, ngona maha pvanu, haina mfumbili, ngwafanyao madamano, tsikandza, urionese mbapvi, ye hadafu mshindzi ya ye madamano yala, est-ce que ngo yapve misodje haukaya tsawe huka pvanu, 2020, 2021 hudja, yapvo ngo eshi zindji, eba le suala lahe madamano yala, ntoto Goliye hudjo lionesa dje, holiho nde madamano yalo hena usiku mfumbili ho Farantsa. Naam, marahaba. Akikama ikatsi rongole yao, wandru walo Ulaya kishababi, hau Marseille, apvo mi nde kinondwa. Izo nakandza nilizo ndo ukaya wandisa maandamano Ulaya, haswa ndo mdji wa Marseille, mana ihando haya wa Komori wendji. Yandisa yao. Mwando wa Komori heni mndru akahenda heza kwitswani yahe. Ani ngapvo wakahenda, wandisa wao, ngapvo wandisa, wakati ze voti zapvira, ukabala, owandru wakaovotiwa, owendji wo udja Ulaya. Wala ngudjwa pare ehinya, eahe, ekatsi hundru, ngamdjo fanyao. Wala hende bavu yahe, ekatsi hundru, ngamdjo dja zani. Halafu wandru wala badia, wala wandru ndo wanika ze miadi kwadja hundra, ngono, lazima hapvatsoka, ngamidjao, hapvatsoka wandru wao wadjuha. Halafu wahamara wandru. Ikao, wakana haki, wakahitsaha, holiho wa Komori, wawabalia. Sha wedu mwisoni ndo wawanatsa, endawa, wa Komori mwaka waona pvala, apvaha nyinyi ngamwona maandamano. Ngono, si wandru lo pvanu ngasi wendji, arahano wandru wafanya maandamano apvaha. Hauka hindri, pvalo wadzadze hatru wakautolwa malahoni. No wanashe hatru wakaupolwa malahoni kana mdje ra manifeste be ntsi hatru ngono na hii, wo wakaulinda ndrongo mbili ndraru. Ye mndru ulo Ulaya, akaulinda, Mwanamshe watru ulo mange kange Ulaya, eka habali ya mna congélateur udja Komori, yadjuwa mtowe ula diwani. Iyo nde shaka umbe hapvo place. Haka ulinda, eka lelo, mwana hahe ulo Ulaya, yazalwa Ulaya, yasomea Ulaya, yalona maarifa, sawa no wazalwa Komori walona maarifa. Maudu yadjuwa yake dhwamana wa daula. Haka ulinda hindri, no kaya maudu, Mkomori ulo Ulaya yadjuwa yavoti. Mana iyo nde inikao shwabaha, ola mwana maudu yadjuwa yavoti, wandeka ngu voti. Iyo nde sharia. Wadungu heze ndrongoo zila zontsi pia wende. Sha pvo wenda hula, watswenda hundru zila ndrongoo zindru djina. Ngono, Azali na lawe, mndru mwambiani siri. Ntsi filme. Bahi, eka ngafanya maandamano mfumbili, bahi mfumontsi, uparana. Ngono, wende ni mndru wanikane ze temu ika ngwadjo kaurumia, mfumbili. Enga mndru wadjo kenda wambia. Mkupe hao. Basi, wenda mpaka wewe, leo, ngondo wa attaquer Azali umlapvize hata. Dawe. Wewe ngondo warenge Kiki, umlapvize hata. Ah, enga dawe. Wewe ngondo warenge Ali Msaidie, umlapvize hata. Zate zate ngondo, wandru wapange wadjuwa mbe mfumbili. Usiku la parisa zinu ngo izo, hata tsiono haya. Tsiono haya swafi, ya uka mwende mtsanganye. Wandru ikao ngamwandzo mwade wa Komori kakarandzo yezi rumba ili ngenda onayi. Wewe ngodjo lapvize woyi. Wewe ngodjo lapvize woyi. Wewe ngodjo lapvize woyi. Ngono? Ani, wandru wakana akili, wende wahundre namna ila, waredjei wende zao. Ngono? Wendzao pia wendzao. Hauka hindri, baadhi ya ndapvala kudja lelo, wendji wadja Komori. Ha? Iswa hutadjia ndo ka lelo, hadja tu mna congélateur wahe. Eka mtola diwani yahundre ndzia yapvire mbale ndo mdjini. Eka hendo mdjini yahundre mwenje yamrumie. Izo ndizo mndru ula yandzao. Izo ndizo mndru ula yandzao. Sha tsi uka Azali ya roha, Azali ya roha. Atako, ya roha. Hudja, yapvo sha shini. Eka Azali ya roha hudja we ntsi shanji. Apvo kaidja shanji. Kuna kauka na ilimu hata eke ngodjo kanda kuipande sha bingu, ubalie wero wa Komori. Enga Azali halawa leo, utsinda ukontinye ipare ya mtsu djenda Fumbuni. Sha kuna kaubala nyindrwadji. Eka haroha leo tsodja timize lapitali, hayi nge kartsa bula ya timize randzi. Mwelewa? Halafu wandru walo Ulaya, wandru walo Ulaya, watawa ye maandamano. Wazia tsi nde corona, heli wonao, tsi nde sha wazia. Wazia kabla ya corona, corona ngasina mwaha na mezi. Ngono wazia kabla yao. Ngono warudi. Apvo mdjo hamba na za saya. Ngono izo pia mziono. Sha izo nyi kamwe ba, so nyi ma journaliste, nyi hamba iza Azali ba. Sha isi udjibu wa kamwe ba. Halafu mana pvale barua ra mweri, yani iwaswi. Halafu, mana baka warudi pia hindri. Ndo ukaya, hama ina mna naliza izo za mwanaliza. Ya uka watawa sababu ndizo. Eka ramba nde corona, karina udjana mendo corona, mana iyo, mara pia ngiyo, no watsoka uduhenda maesha ha ushashi. Ngono, sha watawa, hasibabu nde izo, namwambiani pvanu, ndapvo kaya, lelo, mdzadze wa mwana, enda hundru kaya, nge mndru yaka umo manila zeno kwa jana zifanyishiyao, ungu djamani ya, na ndugu enda, wenzao. Azali ngapvo mba ndrongo. Pvapvo ndrongo ko mimi, tsidjwandze maandamano ya heuze mfumbili ya continue. Ngono, mana wakati ngapvo faida, ikao ngazipara nao. Welewa, ngapvo faida. Mfano? Mfano mimi tsiono tsikana jirani wahangu, yatsukana mndrume, ahuru mndrume amlola. Ah, yo faida nkuu, sehe, yo faida nkuu. Hakika, iyo faida nkuu. Ngapvo wandru pvala sababu ndrongo. Ayi, iyo faida nkuu, pvanu ritsitse pvanu mi tsika Ulaya. Welewa hale, yo kiri, wanashe wa Afrika ritsi yao, ngwadungana wao henda ngomani, hawadungana wao henda ze ntsabuho za midji zila. Welewa, basi yapvaha, ula mariba, yapvaha katsufanyisha izo, sha ngondo pvala, mimi wapvaha ngamono kwa faida nkuu. Eka yalo kana mwanamshe wangu, na mwanamshe wangu, sho katsi mndru fulani. Ha? Hadjaenda hundru mndrume pvala, apvo yo faida, mimi tsomba watsiretse. Eka ngapvo wandru wambo ka maandamano yarantsiwa Ulaya, watsiretse mana ngapvo faida pvanu hani yao, wanashe watru ngapvo wandolwao, mi ngamina jirani wahangu, shana mkera ntsi mbwe yo mdjini, wole ba yo tsi yake, wole yalolwa. Mambo ile nde ando twarabu apvaha ile. Yo faida nkuu, wallahi yo faida nkuu, mimi nionao kaya watsizi. Wole, hata ngapvo za saya. Ngapvo siku, yo mwono, ngapvo siku mwaona, wakahangana. Wakahangana wao wao. Wao hawao. Angalia. Ngamdjo dje mwandzani wao. Ya ukapva hanyu mdjini wa Marseille uwo. Msaba yehoni yeshiyo. Ha? Ngapvo maprezida waili. Wahe makungumanyo yao. Wahe makungumanyo yao, ngapvo maraisi waili. Wono, wahe makungumanyo yao. Yenga mdjo wa pvanu za kanisa za ndrongo izo. Ndo usiku wareme madjilisi. Wono, sha yo kwandza rizambe izo madjilisi, ntsudjuwa zirentsi, ntsudjuwa rame mamititi, sha wo kwandza, usiku wareme madjilisi. Welewa, basi, ola harenge nusu hamba mi ntsushilila ya. Ola harenge nusu hamba mi ntsushilila ya. Wono, ola harenge yanu nda wa shama ka président hula ndeno hahe. Woyara, hata ze locales zikofanywa bundjilio yahao, nda ngizo mbili. Woyarenge hende hunu. Wono, bali ngari kusa mwasara. Engu wandru hao, ha? Na tuna rawanike hydrocarbures. Iwadjuru madji randzi. Wo ushao madjilisi. Wono, ya usi warema mkazi hayina wakati karidja paro mana. Karidja paro mana saba madjilisi na si warema na mkazi. Ye mtsu warema ntsi ya kamili. Nona vision ikao nga idugo upepea. Nandzo rarume ntsi. Kamdja shinda mwashere madjilisi. Madjilisi. Ha? Madjilisi twala albadura. Kamdja shinda mwashere yo. Yapvo, Wakomori waelewa izo pia, wanu tsi namba bai. Wakomori waelewa izo. Watawa. Watawa. Ila ndo pvanu wakaja waparaniye malapvizo yala. Wono. Waja wakando wauzisiwa, kama matangazo namna wakauzisiwa. Watola na zisiri za wewe pia. Ulamba kawe hutoa fulani dahoni. Nikamtishia, izo zitu ya, watamizi pile zinji. Kado zinji. Ola hutoa ola dahoni. Izo nde ze ehe za hewa ndo watrenda yenu. Ola ruho dahoni. Amdjo tata zisao. Wono, mwanamshe fulani yazamba. Mdrume hende za. Izo wao ndo wakahamba. Ngamina video hata nyinga minyinga nyinya. Ko nyinga nya telefoni ba ngami. Wela shaka mtsamza. Welewa, wa maana hizo. Wao, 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 wao. Yelelo. Ha? Yenye. Kutsuretire le swala lo kayela banga zulo nda mdende atsahe mdrume, hau yatsahe mdrumshe, kutsuretire swala. Kutsuretire. Mimi. Afu wambo ke madjilisi mapesa ba ya, ilio nao, pvanu yalio sadaka. Sa, izo ndrongo sazisa. Kutsuretire le swala. Ze ndrongo izo mbili ntsuretire. Wanama wandunga wasondolo Ulaya. Welewa, ngamnidjuwao owendji. Welewa, ukami upora gwelie. Welewa, mi mkazi, e makazi yahangu mendji kaya ntsu hazini, mi uka gamaze ngamundjuwao, ntsuretira kazi ndrongo zinu namba pvanu mi tso zamba Ulaya, ndo ukaya, le swala he madjilisi zwamanisa, ngwao parti mbili, ngono, wandru warudi, na le swala la ukaya, ngwahundrao wandru washe, mimi ngamemba ushahidi wakati maka ngamina jirani wangu, yahundra mdrume yawe mlola, ntsuretire, welewa, na meka tsidja Ulaya, mdru dja nizambe wahanu mdru yo mwishiye. Izo kawanga mi ukazi ngamzambo, kazi mimi zamana nyawo. Ili hodara ukaza kifo, ka wakati upviri mwindji, bese Fahadi ndo, alutaja mtwele kalima la mwiso, Fahadi ile kazo kifo mpa. Mtukufu, assalamu alaikum. Salam. Se ngarishukuru yapvo ze juhudi zanyu zontsi pia. Mwenyezi Mungu arihantsi na muhata ze ndra zinu. Sawa suli pvanu, radja rakantsi rambao zilo na maana. Mwenyezi Mungu adjo udjaaliya rizihundre maana, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Ke rizo rahara karidja ramvuza bure. Sha izo mi nakandza nesheleze pvanu. Tsikandza nindjiye mna hadisi mwanama Shakuru ya mvumbwa pvanu. Hadisi yahe ze acte de naissance zifanyihao. Ese wakati wa Sambi, ze acte de naissance zinu, ngazifanywa Ulayani. Idja wakati wa Ikililu toujours ndeheli, ze imprimé mpaka zende zafanywa pvondze. Bese daula wende wafikiri le suala ilo, waliono kalinu kalitsi djema. Ilazimu le suala linu liredjeyi pvanu, lidje rikentsi rifikiri namna, heli ridjo fanya ze acte izo pvanu. Ndjama ndizo zifanyihao pvanu. Mana mtowa mifano mindji pvanu, yakahonesa yauka ngelazimu, ministre de finance, ngushindo halipvi, fonctionnaire ya Comores, na iyo ketsu, zo tsi fonds zilawao pvondze, sha ngazirwao pvanu. Yapvo iyo nde mana warudi wende wakantsi wafanya mitwalaa hama ndiyo, waredjeyi harumwa ze acte de naissance zahatru, namna, pvanu, ngamule fidjo mwishiya wakali ziheziwa, izo zika 400, ngapvo kazi wa urali djana pvaha ike 500, na weze imprimé izo kazidjaka hunu. Izo zika ufanywa pvondze, leo ngandzo zifanywa hunu. Yapvo nyi ngamwona waka iyo hasara, waka rikaze ze rali djana, rihundre faida si Wakomori. Maudu tsidjereli hasara, harumwa ze hadisi zinu. Izo nde pvami nakandza resheleze zane harumwa le suala linu, bo Abdou Shakuru. Waka pvanu, yentsi irendeha nyi zulufu. Netsi nde madhwamana hatru, ndasi wasi. Waka ni mndru ngutsaho mhono wahe yapveze yapve mbezi yarenge shilo hule. Katsione shilo karibu naye. Yapvo karila uparo shinda rirekebeshe. Izo ndizo mimi nakandza nimwoneseni yauka namke makini. Mndru yatsipveze hashampa ye roho, ba hamba ze acte ziheya, izo kazidjaheya. Zila ngazifanyiwao zidje zirifayi. Maudu ritsende ridjo amba ngari, ritsaho misaada. Na izo ndizo randzo ritawe, entsi yahatru, idjo henda usoni. O Kagame, yakandza yarenge ze ntsi, haitri harumwa. Hawasasanya. Ne pvalume hata bintu yore karisa sanyiwa, amtsogo sha dictature, dictature, sha ze ndrongo mzamba wo mondziani hunu, itso lazimu mrengo mravajewo. Eka kweli hunu ngiyo dictature. Sha amtso lazimu ndrongo za msolata. Sha nge hunu ngiyo dictature, wallahi tsidjo ka mwa he daula ya mravajeni. Aka ze ndrongo mzamba wo nda na Ubeidi na ne groupe hanyu. Ha, si wasa, si kartsudjibiwa. Sha msema banganya harumwa demokrasi, apvo mnyo djwambe izo yandza. Halafu izo ndizo mimi nakandza nimoneseni yoka. Namkeradhi, rile suala linu, ritsipvendze ripaya ze roho, ramba ze acte de naissance, ze heya, ze djini, zo tsi pia, zila pia ngazo ziredjei Komori. Ekeni yatsuka helewa, yaelewe, karadhi isambi hudja, hata idje runde pvanu, ze acte de naissance ne ze imprimé, kazitsufanyiwa pvanu. Zila ngazifanywa opvondze, hata wakati zo kudjwa zita warudo ulizwa zo, 15000, zila zitso banda ziwo. Eka ndrongo hama ndizo, na pvala muhabili émergence. Émergence ifikiri namna yo keze ndrongo izo zidje zifanywe hunu. Yapvo karidja sara pousse. Yapvo ngari pousse uhamba bemba. Nende sule suala, mimi mwanama Stéphane. Nakandza ndje litekeleze mbapvi pvanu, mana kalidjapviriwa ndro, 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 wandru waelewa, ya uka pvanu unu tsi unyonyefu mali, sha zinu fikira, zilo na wandru, ziafanywa ni wandru walo na akili, wandzo wadje wafanye, entsi hatru idjo avance, ende usoni. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, waangalizi watukufu wa Dunia Web, hama de namna mzidungao, rika udjihundra harumwa omdji wa Mkazi, harumwa ledjera lahe Bambao. Mashababi ikao ngwahimiliao ya ezi, wakao udjitekeleza ili wonesa ze fikira zahao, apvo mpaka ndapvo. Ngarishukuriao na uombea uka ngaridjo onana makati hama ndanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.